Che, ¿qué onda? ¿Quieres aprender a hacer ese efecto en tu saxofón? Bueno, existen dos tipos de ronquidito, uno es con la letra R y otro es haciendo como gárgaras con tu garganta. En esta ocasión vamos a utilizar el que es como haciendo gárgaras, que es el que a mí me gusta. ¿Eso cómo se hace? Van a hacer literalmente este efecto con la boca en su boquilla, chequen. Sin soplar. Cuando tengan dominado esa técnica, solo pues ya empiezan a soplar con su embocadura normal, pero añadiendo ese efecto. Bueno, eso ¿por qué pasa? Porque cuando nosotros tocamos nuestro saxofón, la nota que tocamos tiene ciertas